ngeplek kalih nopo kedudukan daripada Nabiullah Agung Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sing gadai keistimewaan dan kedudukan yang sangat tinggi dan sangat mulia di sisi Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga semuanya menjadi istimewa, sedantene menjadi istimewa, tidak didapatkan di umat-umat yang lain. Bahkan jauh sebelum dunia seisinya ini Allah ciptakan, terlebih dahulu Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan apa yang namanya nur atau cahaya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dengan kata lain, setiap hakikat penciptaan di situ mengandung nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hingga suatu ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam niku batin, ngrentek batin. Batin nopo? Batin kahananipun umat-umat lintu-lintupun saderengipun jeung Nabi. Kados umatnya Nabi Allah Musa, umatnya Nabi Allah Sulaiman, umatnya nabi-nabi yang terdahulu. Sing niku dipun critakaken yuswanipun umat-umat rumiyin niku panjang-panjang. Dawa-dawa sampai 1000 tahun langkung. Napa sing dipun petik kalih jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nek umat iku dikek umur dawa, ndah niya ibadahe kaya ngopo? Akeh nikmate enake. Niku jeneng Nabi niku nate batin ngoten. Sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpikir umatnya beliau ini umurnya pendek-pendek. Tidak lebih antara usia 50, 60, 70, 80 mentok-mentok. 100 niku pun bonus. Dan itu pun sudah fisiknya mungkin sudah nggak bisa di sini. Nah, melihat dari situ akhirnya apa kesimpulannya? Ini saya mau cerita sedikit bedanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nabi yang lainnya. Nek nabi-nabi lintu niku dipun lantik langsung dikei SK ngoten mawon. Ibaratnya ngoten, gambarane ngoten. Niki akal nggih. Kula gambaraken akal jenengan supaya bisa kita terima dengan akal. Nek nabi-nabi lintu niku langsung di SK. Iki SK kowe tak dadi nabi. Kowe SK tak dadekno camat, bupati, apalagi perangkat dan sebagainya. Kasih SK. Ngoten. Dikei SK tok gak atik diceluk ning kantor. Ning Nabi kita sallallahu alaihi wasallam mboten. Dipun SK, dipun lantik, malah ditimbali langsung. Modal napa niku? Isra wal Mi'raj. Kira-kira nek dilantik bupati, gak dilantik, gak diparani, ya nggih mboten sekeco. Nah niki Nabi sallallahu alaihi wasallam mboten. Nggih, wis dilantik, dipanggil lagi langsung. Nah, saderenge niku kathah nabi-nabi ingkang nyuwun kepengin ningali dzati Allah taala. Kados Nabi Allah Ibrahim. Nggih dituruti kali Allah taala. Nabi Allah Ibrahim iku nate sowan munggah. Nembe ngapunten, nembe langit sab setunggal napa sab kalih mboten kiyat, mandhap. Nabi Allah Musa nggih ngoten, kepengin cemerap. Tapi nembe ditunjuk dituake satu ayat kalimatullah teng peristiwa Turi Sina. Nabi Musa mboten kiyat ngantos niku dipun critakan semaput, ngeblak semaput. Ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten nate nyuwun, mboten nate njaluk. Langsung dipun timbali kalian Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika peristiwa Isra wal Mi'raj. Ketika mengalami tahun duka cita, meninggalnya istri tercinta, meninggalnya paman beliau,
meninggalnya orang-orang yang tercinta semua, dan sehingga termasuk pemboikotan perjanjian yang dilanggar oleh orang-orang kafir Quraisy pada saat itu. Mengalami tahun duka cita, Allah panggil itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika dipanggil itulah seluruh rahasia penciptaan, seluruh hakikat penciptaan dari mulai sebelum adanya penciptaan hingga keadaan sekarang sampai keadaan nanti, semua Allah Subhanahu wa taala buka seluruhnya kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kinten-kinten nek tiyang temu didudake rahasia. Nek cara pendekar, ana pendekar apa ora kene iki? Macam-macam ya. Wis, kata sebutno wis penting rukun. Nek pendekar iku didudono, "Cung, kowe jurusmu ngene-ngene tok." Ya gak enak. Tapi wis didudono jurus, didudono rahasiane. Kinten-kinten kira-kira piye? Tambah kuah ya, tambah mantap. Sematan iki jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika sudah dibuka seluruh rahasia kejadian apapun, kejadian jauh sebelum penciptaan, sehingga kejadian sekarang sampai yang akan datang, Rasulullah semua dibuka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Semua dibukakan. Gak usah heran kejadian apapun sudah dibuka rahasianya. Tapi ngapunten jeng Nabi ngoten niku lho jeng Nabi niku ibadah niku Masya Allah wis dijamin dosa direksa kok dosa dijamin surga segala macam. Ngono kuwi nggo tasih ibadah sing luar biasa, Masya Allah ibadahnya. Hingga diceritakan pernah saudara kita Nabi SAW ibadah itu sampai kakinya bengkak. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha dawuh, "Ya Rasulullah, mun cekap Rasul jenengan niku ibadah mun dicangkul ngene iki, kok ngatos nganten ibadah?" Ya Aisyah, tidakkah engkau mendapati diriku ini termasuk orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala? Aku kepengin dudono nek aku iki luwih syukur. Wis didudono nikmat sing kaya ngene iku, aku ape ndudono aku iki syukur nang Allah taala. Nek konten iku jawabe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Termasuk rahasia Ramadan dibuka. Apa istimewanya Ramadan? Ya. Di mana kenapa Ramadan itu nikmat luar biasa. Langit dibuka, surga ditutup. Surga dibuka, langit dibuka, surga dibuka, neraka ditutup. Seluruh jin-jin ifrit dibelenggu sama Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan nikmatnya Ramadan. Hingga banyak orang merasakan ibadah di luar Ramadan itu ya Allah nikmatnya luar biasa. Sampai tarawih 23 itu gak kerasa. Nikmat jajan hari-hari biasa rada abot. Niki kegawa sangka hawa. Kula nanti ditangkleti kalih kanca majelis. Beb, kenapa kalau Ramadan itu ibadahnya kok suasananya kok enak. Maca Quran itu kok enak, nikmat kabeh. Buka turu padahal kurang kabeh, tapi kenapa kok nikmat kabeh? Kula sempat berpikir, akhirnya pun kula tangkelkan kali guru kula Habib Alwi bin Ahmad Segaf, menceritakan, dan di situ dibuka di beberapa kitab-kitab. Salah satu di antaranya kenapa nikmat Ramadan seperti itu kok nikmat rasanya? Itu tadi karena Allah buka langit, Allah buka surga, Allah tutup neraka. Sehingga ngapunten, surga niku dipun ceritakan, gondone surga niku dipun ceritakan, niku saged dipun ambet, isok diambu gondone nganti jarak 500.000 tahun. Niku gondone surga. Fa insyaallah tiang-tiang sing ngalami ngoten niku saged merasakan nikmatnya ibadah. Insyaallah itu menjumlati orang yang sudah mendapatkan aromanya surga. Jenengan kok ngibadah kok kerasa tenang, ayem, tentrem. Hadza min jumlati kita mendapatkan aromanya surga. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Boten mandek teng mriku mawon ma'asyiral hadirin. Termasuk nikmati